Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Nukas Iban 19 September 2021. Berita malam tu dipunka enggau Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas kemari bisi ngabas sekeda projek pemansang ba sitak Kunsil Negeri Dun Bukit Saban. Sebedau nya Datuk Amar Douglas berandau enggau raban Opis Pengerai Bagi Menua Betong bekaul enggau penyadi Covid-19 ke majak ngelekai sereta ngirauka ati ba pelilih menua nya. Tu beduduk ari penyampau kes ninting hari mengkang tinggi ba Betong datai ari Kluster Bungei dua enggau Kluster Kilometer 20 Jalan Betong ngujungka mayuh genturung pendiau agi diasuh nitihka atur mindah betagang dipekul PKPD. Nangkan ke nya, randau enggau raban Opis Pelilih Betong beratika pemansang status pemadu baru projek-projek perintah baka projek ngaga market baru Sepauh enggau projek ngaga kompleks lumba Sepauh. Muak kelemai, Adun Bukit Saban nya bisi ngabas taba projek ngaga kompleks lumba Sepauh ke beungkus 11 juta ringgit. Nitihka penerang, projek nya udah ngelui ari timpuh ke udah ditaga, nya alai iya minta Opis Pelilih Betong ngemeratka pekara nya. Dulu ari nya, iya mega bisi ngabas taba projek ngaga market baru Sepauh ke digaga nengah ungkus manggai 5 juta ringgit. Projek nya berengkah digaga September 2020 sereta ditaga tembu Disember 2021. Berita udah tu. Adun Kuala Rajang Datu Lin Talif Salleh bisi meri bantu pemakai ngagai dua buah rumah ke benung PKPD kemari. Program enda lama nya diatur Palan Servis Dun Kuala Rajang nitihka atur pengawa standard SOP ke udah ditetap. Nitihka penerang, nya kedua kali Rumah Use Sering enggau Rumah Sigi Singau diasuh PKPD nangkan iya keterubah suba kena Jun 2021 enggau PKPD kali kedua berengkah 16 September tu tadi nyentuk 29 September 2021. Datu Lin ke mega Menteri Muda Perambu Mengeri Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Sarawak ngarap bantu barang pemakai nya ulih ngelempungka tating penusah ke ditapi sida ke benung PKPD. Pia mega di Lingga, Palan Servis Dun Lingga bisi nganjung bantu barang pemakai ngagai 24 ruang bilik ke benung kuarantin kediri empu. Kemari urung 24 pikit barang pemakai diberi Adun Lingga Simoi Peri. Iya dianjung ngagai rumah panjai Sang Sebuku Tengah Lingga, Kampung Peruan Sri Aman enggau Kampung Haji Undong Ilir Sri Aman. Bantu nya diberi dikena ngelempungka penusah sida tejanggal pengawa ketegal pandemik Covid-19. Agi ngelansa berita di Sri Aman. Pemansang sektor ekonomi di mengeri Simanggang majak ngerembai taja negeri tu agi betapi enggau pandemik Covid-19. Tu beduduk ari pengawa muka dua kedai makai enggau sebuah supermarket ke baru ke udah berengkah dibuka ngagai mensia mayuh kemari. Pengawa bejadi ketiga premis dagang nya dikemujurka Menteri Muda Pengintu Pendiau Raban Bansa ke mega Adun Simanggang Datuk Francis Harden Hollis. Lebih bejaku ba pengawa bejadika premis nya, Datuk Francis Harden andal sektor ekonomi di Semanggang deka terus ngerembai taka betapi enggau pengelekai Covid-19. Ku iya, nya endang dikena beranak pukul ungkup timpuh panjai sereta nyediaka pengawa puang ngagai peranak ke diau besemak. Kitai ngalih ngagai berita di telian. Raban nembiak patut meretika enggau dalam sejarah penumbuh menua Malaysia. Nya alai Adun Telian Yusipnosh Balo ngarapka pengerami Ali Malaysia ke diintu kena 16 September ninting taun ulih ngiri pemereti ati rakyat mayuh bekaul enggau sejarah hari besai nya. Kita berharap agar sambutan Hari Malaysia ini akan dapat memberi kesedaran kepada anak-anak muda kita terutamanya sebab mereka merupakan pembentuk kepada masa depan Malaysia, masa depan negara dan mereka perlu mengenal lebih dekat lagi mengenai sejarah penubuhan Malaysia. Maya bejaku ba Pengerami Semarak Kemerdekaan diatur Unit Komunikasyen Perintah Sarawak UKAS, apil lama ke udah, Yusip Nosh madah rakyat pupu bansa di Sarawak mega nadai penanggul ngemeranka pengarap diri lalu nya negapka penyerakup mensia mayuh. Yusip Nosh udah nya bejadika pengawa nyuaka menira Jalur Gemilang enggau menira Sarawak ba Pasar Muka sereta bejadika pekit PUBG Online, pekit ngambar nyerumba Hari Malaysia enggau pekit rambai jaku. Agi ngelansa berita di Mukah. Raban bekuasa mujur ngerampas 17 puchuk senapang tiru nengah upis pintu kena Hari Lima tu tadi. Tuai Polis Pelilih Mukah DSP Muhammad Rizal Alias madah, asil operasyen tauka pengawa datai ngenyit nya sida mujur ngetan enam iku peranak menua luar ke bisi dokumen pejalai ke udah abis timpuh. Yang mana serbuan tersebut telah berjaya menangkap seramai enam warga Indonesia lah yang dokumen perjalanannya sudah tamat tempoh. Dan selepas membuat tangkapan, pasukan ini telah membuat satu pemeriksaan teliti lah di rumah tersebut dan berjaya juga menjumpai sebanyak 17 laras senjata tiruan pelbagai model lah. Seperti yang tuan-tuan dan puan-puan lihat di atas meja ini, ada 17 laras semua sekali senjata tiruan yang seakan-akan menyerupai senjata sebenar. Ada model macam HK11, HK5, MP5, ada juga AK-47 yang terdapat di rumah tersebut. Dan Maya aum pemberita DSP Muhammad Rizal madah belak bisi dirampas 24 sarang seterum enggau 12 gel segala dipelaba dikena bermain paintball. Ko iya semua barang ke dirampas nyengkaum dua entukar dipelaba ke berega RM40,000. Dikena ngujung ke berita berduduk ari pemutus JPBNS udah ngemedar ke dine-in tau ke makai dalam kedai ba zon selatan berengkah hari 1, dia premis pemakai ba Kuching udah sedia nerima penatai temuai. Hasil perhati Raban Ukas hari itu tadi, tebal lagi orang ke bempu kedai udah berengkah nyikap poster tangkan bekaul enggau SOP ke patut dititiah. Jadi tu randa pemberita Ukas enggau sekedak pengari premis pemakai ke udah berengkah kiruh nyikap diri. Okay, mek orang akan bersih lah apa benda dalam kedai tu pakai customer. Mek orang akan ngemop, akan sapu, akan cuci semua tu lah dalam kedai tu. Lepas ya, bok mek orang boleh buka kedai, bok mek orang boleh customer masuk lah. Namun syarat kedai tu, nya perlu full vaksin lah. Sampai dos 2, mun saya dah dos 2 saya boleh masuk lah. Sebab bos mek orang dah badas juga macam ni lah. Mek ikut aturan ni aja. Okey lah. Pada itu kami orang sedang mengemas barang-barang untuk esok, bersanitize barang-barang yang perlu kemas-kemas, dan kami orang ada menyediakan sanitizer juga di situ. Tapi masa tu kedai ditutup, esoknya kita boleh dine in. Sebelum nyurut ke diri, mensia mayuh belak di perangsang ngambil bagi bak pekit poster digital nyerumbak kimpin penyedar rabies. Hari bulan endur minta masuk pekit tu berengkas 10 nyentuk 24 September 2021. Pekit tu terbuka ngagi semua rakyat Malaysia ke diau bak Sarawak. Nakat tu dulu berita nukas Iban bergulai dengan aku Gabriel Romi ngau bala kru Bulletin. Berita kesilap lagi tau dipedak dengan semua laman media ukas yang kau buat portalukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.